Koloka deputadu sira ba kada komisaun espesiál iha Parlamentu Nasionál sei deside liuhusi enkontru líder bankada. Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, informa, nia parte sei haree didi'ak kestaun sira ne'ebé iha, molok koloka deputadu sira ba kada komisaun espesializada permanente, hahú husi Komisaun A to'o Komisaun Z, no sei konvoka enkontru ho líder bankada sira. Dos deputados por komisaun ami haree ona, maibé agora kabe bankada, porque ami iha problema boot ida, tuir loloos ha'u bele ko'alia orsida, maibé desizaun ida ne'ebé mak sei foti, iha opsaun tolu. Ida maka bankada ki'ik labele repete, tanba se lae, bankada boot prejudikadu, tanba sá, sira bele duplika iha komisões. Por ezemplu, deputadu haat, nia bele, ami iha komisaun hitu, nia bele aumenta tan tolu, sira sai hitu, ne'e la loos. Desizaun ida-ne'e bele foti, mas implika ba se deputadu ne'e, por ezemplu, nia iha duplikasaun iha hanesan vise-prezidente, iha inkompatibilidades meza ninian ho komisões. Ida-ne'e regras mak hato'o. Segundu, deputadu ne'e, por ezemplu, em simultâneo nia iha komisaun rua. Nia bá halo fiskalizasaun iha komisaun rua, nia bá halo sá fahe ba rua, não pode. Nia tenke hili. Loos ka lae? Para ami fiskaliza ne'e loos, papél ne'e loos. Se lae ita bá simu tiha perdian kan komplikadu ida seluk ne'e la. Enkuantu kona-ba prosesu kolokasaun deputadu sira ba kada komisaun, líder komisaun sira define ona iha rejimentu Parlamentu Nasionál nian iha artigu 29. Imelda Fátima ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.